Онон балаһыанньа ити уустук, холобура, билигин араатар эттэ, сахабыт тыла көннөрү кэпсэтэр эрэ тыл быһыытынан хаалар кутталлаах диэн. Мин оттон аһаатар кэпсэтэр тылынан да хаалар хаалар кыаҕа суох буолан эрэр. Тоҕо диэтэххэ, ити ааҕан таһаардахха 15 көлүөнэ нууччалыы кэпсэтэр, онтон бу 50 көлүөнэ диэххэ, саханы ортотунан 65 сыл олорор диэтэххэ, 50 көлүөнэ биһиги уруккулуу чөл соҕустук сахалыы кэпсэтэ сылдьар дьоммут. Вот онон онтон ити 15 сыл аайы элбээн иһиэ, биһи буоллаҕына өттүбүт аҕыйаан иһиэ дии. Онон биһи билигин отой быһаччы хамсаннахпытына сатанар. Быһаччы хамсаннахпытына сатанар. Ону бу манна ити итиннэ биһиги диэки санаалаах, биһи оҕолорбут сахалыы хаҥарыахтаахтар диэн санаалаах дьон кэлэн олороллорун быһыытынан дии саныыбын. Мин санаабар дьэ ол эһигини агитациялыыр наадата суох буолуо, оҕолоргутун сахалыы хаҥардыҥ диэн. Эһиги ону билэҕит, өйдүүгүт. Оттон аны атыттар хаҥаралларын биһи хайдах ситиһэбитий диэн дьэ эһиги бу улуустартан, нэһилиэктэртэн кэлбит дьоннор куорат даҕаны буоллун хайдах гынан биһиги бу үлэни тэнитэбитий, тарҕатабытый, күүһүрдэбитий диэҥҥэ өйгүтүн санаатын ууруоххутун наада. Түмсүүбүт күүһүрүөн холобура наада. Ити Таатта холобура директора Михаил бу төрөппүттэр хамсааһыннарын үлэтин Тааттаҕа тэрийэн тэрийэрэ буоллар Еремей Чирээп эмиэ тыл эттэ диэтилэр. Еремей Чирээп Бүлүүгэ бу үлэни онтон тэнитэн күүһүрдэн иһиэхтээх диэн. Ити итини мин ити тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Онтон биһиги оскуола хайдаҕай диир буоллахха туохтуом отон аҕыйах тыл этэр буоллахха курдук. Биһиги онус 11 кылааска уопсайынан ылабыт республика үрдүнэн, ол иһигэр нуучча оҕото да киирэр, сахалыы билбэт саха оҕото да баар буолар, саха оскуолатын бүтэрбит эмиэ оҕо элбэх буолар. Ол гынан баран онус 11 кылааска биһиги уопсай оскуолаҕа ирдэнэрин быһыы курдук литература икки чааһын үөрэтэбит. Онтон бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус кылаастарга биһиги ити ФГОС диэн диэни тутуһа тутустахха, ФГОСка төрөөбүт тылы үөрэтиигэ, төрөөбүт тылынан үөрэтиигэ хаамай барыстаах бэһис, онтон уларыйан алтыс буолбута диигиммит варианнарынан үөрэтэбит. Онно буоллаҕына баҕар арыы алҕаһыаҕым. Чохолугура бэһис кылааска үс чаас тыла, икки чаас литературата, онтон алтыс, сэттис, ахсыс кылаастарга туох иккилии чаас тыла уонна литературата, ол аата түөрт чаас буолла. Уонна оттон туох тохсус кылааска икки чаас тыла, үс чаас литературата. Отон мин өйдүүбүнэ былыр даҕаны примерно оннук үөрэнэр этибит. Оннук айылаах элбэх саха тыла чааһа баар этэ диэн мин өйдөөбөппүн. Вот. Уонна оттон итинник таһымынан олор отон билэр оҕолор тахса турбуттара. Ол гынан баран ити уопсай көстүү быһыытынан бэһис кылаастан кыайан хахалыы отон хахалыы кэпсэппэтэ оҕолор киирдилэр диэн ити буолар. Ону дьэ мин биири этээр гынабын, табаарыстар. Маннык ситуация. Чэ бу бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаастарбын кэпсии турабын. Бары хахалыы билэллэр. То биир эмэ оҕо мөлтөһүөр, биһиги хахалыы билэр оҕону ылар буоллахпыт дии. Туохтарын киирии экзаменнарын туттаралларыгар, суруйалларыгар били заданиелара хахалыы буолар. Биллэн туран, нууччалыы биэрбиппит буолла хаттыны уларыйа этэ. Уоттааһына да баҕар өссө ордук хойуу буолуон сөп эбитэ буолуо. Вот ол гынан баран ол принциппитин тутуһа тутуһабыт. Вот онон хахалыы билэллэр. Ол гынан баран бары нууччалыы кэпсэтэллэр. Онтон дьэ мин холобура саабыстан ыйытабын. Эн бу өйдүүгүн тутоҕу бу маннык буоларый? Бары хаҕалыы билэллэр, ол гынан баран биһиги кинилэри хаҕалыы кэпсэтиҥ дии сатыыбыт. Ол үрдүнэн буоланна тоҕо дьэ бу кинилэр нууччалыы хаҥаралларый диэн. Ити буоллаҕына туох уустук психологическай түгэн, мин ону билигин кэпсии кэпсии барыам уоҕа ити. Икки аҥааттан ЯГНГ-га мунньахха онно уһун бириэмэ бэриллиэхтээх диэн буолла, онно кэпсээн боруобалаах көрүөм, хатаан кэпсиибин дуоһуохтуу. Сөп, ити уустук психологическай көстүү буолар. Тугу ол түгэх ойуу подсознаниены кытта сибээстээх. Вот. Онон ити буоллаҕына олох судургутук этэр буоллахха, бу мин холобура кими эрэ кытары билигин кэпсэтэрбэр холобура Альбина Иннокентьевналыын кэпсэттим, биһи олох уруккаттан туохтаабатах тылынан этиллибэтэх дуогабардаахпыт, биһи сахалыы кэпсэтэбит диэн. Онтон холобура миэхэ Татьяна Васильевна диэн нуучча учуутала баар, нуучча сахалыы билбэт, то, конечно, кинилэри кинини кытта мин сахалыы кэпсэтэбин, ол ол оннук биһиги дуогабардаахпыт диэбит курдук. Уонна буоллаҕына, ол курдук буоллаҕына, бу общество итигирдик эмиэ суруллубат дуогабарынан туохтыыр, бэйэтин кытары кэпсэтэр. Ити кылааһыҥ эбэтэр ол группаҥ нууччалыы кэпсэтэ сылдьара, ол манна бу түгэх ойгор олоро сылдьар биһиги нууччалыы кэпсэтиэхтээхпит диэн ол дуогабарын быһыытынан кини ити кэпсэтэр. Сиэр майгы киэбэ диэн ааттабын. Ааттанар туох диэн стереотип поведения. Илигирдик. Ону ол иһин буоллаҕына биһиги билигин бу 15 көлүөнэни чэ 13 диэххэ сөп. Бу 13 көлүөнэ стереотибин алдьатаммыт кинилэри бэйэлэрин бэйэлэрин ыккардыларыгар сахалыы кэпсэтэр турукка киллэриэхтээхпит. Ол онно ньыманы булуохтаахпыт. Аны итиннэ араас сиргэ, араас улууска, араас коллективтарга, нэһилиэктэргэ араас туохтар баар буолуохтара. Кэтээн көрүүлэр уонна ньымалар. Биһиги ол ону дьэ булаһатыаххайын. Итиннэ тугу итиннэ буоллаҕына суггестия диэн тыл баар дии, внушение диэн. Ити внушение туга баар, ол холобура киһи подсознаниетыттан төлөрүтэр буоллаххына внушение барыахтаах диэн. Вот ити проблема ыараханын иһин итинник арый сиһилии этэбин. Вот ол гынан баран оттон биһиги самое главное харса суох кэпсэтиэхтээхпит, кэпсэтии бөҕө ыытыахтаахпыт, мунньах бөҕөнү ыытыахтаахпыт, улууска, нэһилиэккэ, коллективка, аҕа түмсүүтүгэр, ийэ түмсүүтүгэр, эбээ түмсүүтүгэр оҕолорбутун кытары дьэ биһи холобура кылааспытыгар эй оскуолаларбытыгар кылаастарбытыгар кэпсэтиилэри уже ыытан эрэбит этэргэ дылы тылбыт өһүлүннэ отон итиннэ эмиэ учууталлар эмиэ өр баҕайы эмиэ ханаммакка сылдьыбыттара быһыылаах. Холобура бу тыл күнүнэн сибээстээн сүрдээх элбэх мероприятиелар буоллулар, тэрээһиннэр. Ол онно буоллаҕына бэҕэһээ киирбитим туох мин сахалыы хаҥара сахалыы тылы билиигэ саха тылыгар диэн холобура киинэ түһэрии конкурсун оҥорбуттар. Ол онно дьэ ол оҕолор киинэ бэйэлэрэ оҥорбуттарын ону роликтарын көрдөрөллөр. Ол күрэхтэһиитэ ол эмиэ интэриэһинэй. Сэттис кылаастарбар киирэн туохтаабытым, улахан кэпсэтии ыыппытым, дьэ бу эһиги билигин нууччалыы кэпсэтэ сылдьаҕыт, отой аны ааска дылы отой сахалыы кэпсэтэр дьон буолуохтаахпыт уонна биһиги ол опыккытын туохха республикаҕа биллэриэхпитин наада. Онон эһиги дьону өйдөөн, оннуттан билигин өйдүүр, өйдүүр буолан эрэллэр. Аан бастаан бэйэбитин күлүгүнэ курдуктар этэ. Эһиги тоҕо ол биһиини нуучалыы хахылыы хаҥарда хатыгытый диэбит курдук. Онон холобура биир оскуолаҕа муус хоҥунна диэххэ сөп. Онон дьиҥэр киһи ити туохтуур кыайар боппуруоһун биһиги кыайбаккабыт олорон хааллахпытына, тылбытын сүтэрдэхпитинэ дьэ ити салгыыта барытын эттигит. Норуоппут суох буолара бу тиийэн кэлэр кутталлаах. Оттон олохпут өссө кытаатан иһэр туруктаах. Онон биһиги бу бэйэбит ис турукпутун бөҕөргөттөхпүтүнэ эрэ тулуйар кэмнэрбит кэлиэхтэрэ. Болҕойон истибиккитигэр махтал.